C'est des pièces que j'ai fabriquées pour remplacer des tasseaux en bois sur un bateau qui... je vous montrerai la photo du résultat. Qui ne tenait plus. Parce que le bois n'est pas très solide. Donc on pose le socle. On va tester les vis. Alors voilà, les vis fraiser M6. Pour l'instant j'ai pas mis de l'inox, mais je mettrai ça en inox plus tard. Voilà, impeccable. Donc pas besoin de clous derrière. Les petits supports vont être impeccables. Et après je mettrai de la vis inox pour définitivement. Allez, un peu de pose d'adhésif. Ça m'a pris environ 1 heure pour faire les deux côtés. Ok, on va rajouter des rondelles. On n'a pas le choix. On va mettre une grosse vis hein, pour le coup. Voilà, ça remplacera. Ça prendra bien. Ça c'est bon.
Et là, on peut mettre l'assise. D'ailleurs, on va fixer avec des velcro. N'est-ce pas, Mathieu?